tlwaelo ka Sesotho lekope le bapalwa ke bomme ba seng ba le baholo dilemong re ka re bonkgono ba le bapalla ho inatifisa hobane ebilane ka ha ke seletswa se batlang se le tlase ka modumo so o bapalla wena ha o ntso se bapala le ke tsela eo ya bona ya hore ha sa qetile mosebetsi ya hae ha batla ho itlhomola kapa batla ho inatifisa ebe ka neto tlang ka lekgala la hae do dutse mane no mo a le monteng o bapalla yena lekope lena lekope le etsuwa ka lehlaka lena le melang nokeng le kapa hona le lena la setlabotjha le batlang le thatanyana feta la nokeng so ha o so nkile lehlaka lena na o nka le batlang le kananya la o dumella hore ha o tlolla letsoho la hao ho tloha molomong ho ya letsohong la hao le o tlolohile ebe le hore o ntso tshwere hantle le se ke la ba le kgutshwanyane empa le o dumelle ho tsamaisa letsoho ke seletswa seo sebedisang matsoho ka bobedi empa modumo wa sona o hlaha ka hanong o sebedisa ntho eo e sebedisang ho bapala kgwele ya hao kapa lesika la hao lena leo le tlammeng lehlakeng jwale ebe o sebedisa letsoho le leng ho nna o tjhentjha medumo hodima kgwele monana ka ho penya le ho tlohella